Nyambi jualan, nyambi bikin. Satu grup YouTube sama Ajis tuh Ibu Desi. Iya dia ini nanyain aku, loh Mbak satu stand sama ininya jam-jamnya kasrap katanya gitu kan. Aku tengok dulu ya, dia punya YouTube katanya gitu kan. Iya sih jam-jamnya kasrap katanya gitu kan. Bilang iya kan satu kampung kata gitu. Ya aku gini, dia kan ada nge-share juga di grup kok aku gini kan, kok ada Planel juga siapa gitu kan. Terus kan kalau apa Planel tahu dia kan. Rupanya punya apa katanya gitu. Dia penasaran kan gantung-gantungan ini kemana kan menang dia apa juga itu kan. Oh iya lah, salam aja lah ya, iya udah salam. Ini kita pasang kristal cekonya sama pakunya paku panjang, paku T. Yang kanan sama yang kiri diisi satu-satu kristal ceko ukuran 8, kanan dan kiri ya. Oke. Nyambi ngelapak di Siomba. Oke. Terus ada satu untuk penguncinya. Untuk pengunci. Oke, udah dikunci ya. Lanjut lagi, kita ambil 2 di kanan dan 2 di kiri. Dua kristal ceko untuk 2 di kanan dan 2 di kiri. Lalu penguncinya 1 di tengah, sama seperti tadi. Sebenarnya gampang, cuman bahannya. Nah, untuk satu string kristal ceko biasanya di Zamzam Makeup Craft kita jualnya satu string 7.000 ya. Untuk yang warna begini. Kalau untuk warna spesial kuning, merah, dan yang lainnya itu harganya 10.000. Nah, ini modelnya seperti ini. Kita teruskan ya. Untuk wire-nya itu kita memang ada kabel stringing, namanya kabel stringing. Jadi ini bukan benang pancing tapi kabel stringing. Di sebelah lagi bikin juga, lagi guntingin flanel tuh, lagi guntingin flanel. Kita lanjut sambil nunggu yang beli, sambil nunggu yang mampir, kita lanjut aja. Doakan laris manis hari ini ya. Mampir Ibu. Thank you. Doakan laris manis kita jualan hari ini. Hari ini bazar UMKM bawah naungan Koperasi Marelan Berkah. Mampir ya, kita ada di Siomba. Uang masuknya 10.000. Udah banyak foto booth di sini, banyak banget.
asik kemari sambil makan-makan. Ada pempek, ada keripik, ada kebab, ada juga jamunya dapur Miswa, terus aksesoris juga ada. Serius tuh yang guntingin flanel lagi serius. Takut kegunting tangannya. Hilang nanti jarinya. Hilang jarinya nggak bisa nge-craft lagi. Jadi gampang sih sebenarnya mau buatnya, nggak susah. Kak, Mau Kak? mana? Konektor maskernya cakep loh, cakep kayak orangnya. Air laut yang jualan. Gampang ya, cuman hitungannya aja. Hitungan pertama 1 untuk yang pengunci pertama, terus 1 terus 1, kita lanjut 2 1 2 1 pengunci hanya 1, kita lanjut lagi, tetap kanannya 2 kirinya 2, penguncinya 1. Kalau nanya bahannya ada di mana, belinya di mana, ada Semeka ya. Bisa beli Semeka. Kak Eva. Main-main. Mampir Ibu. Ada aksesoris handmade-nya. Iya, jamunya Bu Niswa tadi. Rame banget hari ini. Alhamdulillah. Mampir Ibu, konektor maskernya. Kok muter ke sana ya dia? Dia muter ke sana manggil, "Mari sini gitu." Nggak mau dia kalau sana, Pak. Muter dia ke sana. Nih, Kak. Nih, 2 terus kita kunci lagi. Terus aja sih sampai seukuran sekitar 19 cm kurang lebih. Yuk yang di sekitaran Marelan mampir ke Siomba. Kita ada di Siomba lagi bazar. Yang namanya bazar harga pasti lebih miring dibanding biasanya. Harganya lebih murah. Kita di bazar ada yang 10.000 3, ada yang 20.000 3, macam-macam. Kenapa? Apa itu? Yang semalam. Apa itu? Itu bengkel-bengkelan. Bengkel-bengkelan. Ada kan? Nah, ingat kemarin itu termasuk. Nggak apa-apa sih, orang untuk bareng-bareng kan kemarin. Iya, maksudnya bilangnya nggak ada ya. Rupanya ada. Kalau masuk ke sini. Ya nggak apa-apa, orang kan kita bareng-bareng. Yo kali kami lawan tuh.
Oh, terus lagi terus. Itu pasal 5 tuh. Terus. Iya, terus aja. Udah peci aja suruh kok pegang kakak. Ini 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ini kepanjangan. Kompian. Jadi ada batu warna hitam belok ya. Ya, yang besar dia bacanya coba. Mau polisi nih katanya. Mau polisi nih katanya. Oke, ini udah. Ini iya ramean anak karena kan apa arisan keluarga pasti kan bawa anak-anak. Kak Guna lagi panen udang nih kayaknya, udangnya banyak banget. Dari kemarin kan? Di sini udang di sini dari sini. Iya. Oh ya. Enggak tahu. Pak. Bukan dari sini maksudnya ya pasti inilah bikin apa udang. Itu udang apa ya kan? Bawa ianya gini maksudnya dari situ dari tempat dia masaknya. Kan dia punya ini apa udang. Tambah-tambahin lah samping-sampingan ini kan tambah-tambah. Kita padatkan ya, jangan ada yang berspace. Satu lagi. Itu dia tuh, tembok hitam itu. Belok. Ngeri ya ininya Google Map ya. Hidup Google Map ya, nggak mesin. Bodoh, ada Google Map-nya tuh aja kemana kita dan Iya, tinggal belok kanan belok kiri. ya dulu punya HP begitu bagus, nggak tahu sekarang gimana. Siapa? Kalau ada yang dua tuh cabangnya, dua tuh cabangnya. Google Map-nya hidup. Belok kanan. Iya, Google Map-nya hidup. Biasa Google Map mesin ya kan. Ini asli. Belok kanan, kiri. Di kanan terus. Ngomongnya gini 200 meter sebelah timur gitu. Merdeka wah pokoknya wah. Kalau pergi dari kemarin Jumat, Sabtu, Minggu. 3 hari merdeka dia wah. Sampai rumah udah nggak dapet lah. Hanya dia seneng nggak ada pergi. Ini udah jadi cakep kayak Eka. Cakep kayak Eka. Nah, ini. Hah? Paling besu. Lebih lancar di Facebook saudara. Nah ini ditusuk kayak pertama tadi ditusuk 49-nya ditusuk. Terus ini tetap kita pegang ya. Ini ditekuk. Oke. Udah kayak dari kardus loh. Nih. Terus ini kita ikat kemari. Matikan aja.
karena dia kawat gampang sih, cuma digini doang. Oke, nah ini udah hampir selesai, tinggal muatin aja ikatannya, kayak ikutin aja ikatannya, ikat aja, bebas sih gimana cara enaknya. Yang namanya ikat ya kita tetap ikat kayak biasa, kayak gini. Kelihatan nggak? Kilau banget. Jadi kristal ceko itu beda dengan akrilik biasa ya. Kalau akrilik, thank you like-nya. Kalau akrilik itu harganya cenderung lebih murah. Terus apalagi kalau mote-mote, kalau kristal ceko itu beda. Jadi kalau misalkan ada yang di pasaran jual mirip plastik, itu akrilik bukan kristal ceko. Kalau kristal ceko dia lebih cenderung mirip kristal, jadinya bahannya sedikit agak kayak kaca. Mirip kaca. Nih tinggal kita ikat ya, ikat biasa aja. Ikat aja biasa. Karena bahan kita dari wire, ikatnya agak sakit sih sebenarnya tangan. Jadi biasanya saya pakai tang untuk bantu biar dia lebih kokoh. Pakai tang. Kalau nggak pakai tang bisa, cuman nggak ngikat banget. Yang ngikat banget tuh kalau kita bahannya pakai benang pancing atau benang andaria. Nah ini kita ikat sekuatnya. Kita ikat yang kuat biar nggak gampang lepas. Banyak anak-anak hari ini ya Pak? Iya. Karena arisan itu kali ya. Pengunjung hari ini rame, banyak anak-anak. Panen kawan yang jualan barang anak-anak nih yang panen ini sebelah Hawa. Alhamdulillah, amin. Banyak anak-anak soalnya ngerengek dia, Umi beli Umi katanya. Uminya jangan jalan aja. Nih ini kayak gini. Kalau nggak punya tang kayak gini gimana? Harus ya, karena kita di ujungnya nanti harus ditekuk sebelum pasang ininya, apa namanya, sebelum pasang kokot udangnya. Mampir ibu, beli bros jilbabnya handmade. Kakak, beli bros jilbab kakak 10.000 dapat 3. Kami hari ini event kita di Siomba. Alhamdulillah. Semoga rezeki hari ini banyak, masing-masing stand. Kenapa sih banyak banget ikatannya? Iya, biar ngekeknya juga puas. Nengoknya gitu kali. Ada itu nengok boneka, dia kepingin kali kayaknya. Oke. Kemarin aku suruh buatin boneka atau figura gitu kan. Nggak mau, kok itu kan pasti otomatis untuk dihias-hias kan, gantung-gantung itu untuk hiasan. Ini loh apa orang nikahan gitu.
misalnya boneka polisi nanti sama polwan atau sama ibu apanya gitulah gitu kan dimasukkan figura. Iya, ntar jadi hiasan. Nggak mau kalau udah kayak gini kan udah jelas-jelas boneka dan apa niatnya tuh kemainan anak-anak gitu aja. Makanya kan kayak banyak sebenarnya yang sama yang aku tolak kayak gantungan-gantungan itu lah. Ya itu kan animasi Doraemon kan banyak animasi bukan ini gitu kan. Banyak juga loh bahas kayak gitu bahas tentang boneka gitu. Sekarang Sampai galau dulu. ya galau lah. Galau Aku sampai galau. kayak gitu. Nah, aku Makanya dengerin nggak lagi. Makanya bikin boneka permen udah nggak lagi. Itu udah ya, yang tinggal dua. mermet-mermet itu banyak gini tapi aku nggak mau udah Nggak gitu tinggal- jangan jangan banyak juga orang yang minta buat kayak gitu. Ini udah selesai. Kita dilema kalau bikin-bikin kayak gitu. Mau dia. Kayak kemarin gitu-gitu. Iya. Mobil-mobil. Larinya aja kayak lari dia kan mobilan gitu. Gak apa-apa, mamanya yang bayar. Iya bapaknya. Pade. Kita mah senang-senang aja. Nah udah jadi. Ngamuk ya. Baru nih megang mic bu. Nah untuk kepalanya kita potong aja, kita buang. Kenapa ya kak nggak pakai paku 9? Karena paku 9 stok yang punya Eka kekuatannya ketebalannya lebih tebal paku 9 dari lebih tebal paku mati atau paku T dibanding paku 9 ini ditekuk kayak biasa ditekuk. Ya. Oke. Ini ditekuk juga. Ini dia ditekuk kanan dan kiri. Nah, sisi satunya dipasang pekatnya. Oke, Mak Tina. Orderan Mak Tina belum mau bikin. Nggak jelas sih ukurannya mau seberapa Wak, nggak ingat. Mampir ke rumah ya biar enak ukurnya. Nah ini sama kanan kirinya. Tumben apinya dicampakkan sama dia. Asik main dia. Iya tumben. Jenuh kan, cuman Lu duduk bosan nggak? Udah doang. dari kemarin kan enggak. Kasih mama nih ngetuba katanya. Ngasih aja lah, jangan ngetuba katanya. Nah, ini kayak gini. Oke, selesai. Jadi nyambi jualan, nyambi kita mau bikin. Anak konektornya. Mau konektor masker, saudaranya Pak ini, saudara Pak Eko. Nawari aja. Ini udah selesai ya, cakep kan? Oke, jadi kenapa konektor masker berbahan ceko itu lebih mahal dibanding bahan akrilik? Karena memang bahannya harganya lebih mahal dan pada saat kita ngerjakan otomatis agak lebih hati-hati ya, takut pecah. Oke, bye. Doakan laris manis hari ini UMKM pengenalan berkah lagi Zam Zam Meka Craft. Bye. Assalamualaikum.